نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Cher frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sant dokimantasion ser Lislam, se enn sant ki okip dokimantasion ser Lislam pou tou bann dimoun dan Moris e alexteryer. Bazan lor enn prinsip kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Kot Allah pe fer kone ki sa din la, sa relizion Lislam la, se enn din zis milie. Zis milie ve dir ki enn din ki pena de extrem, enn extrem extremis e enn lot extrem lese ale. Anmemtan, sa Lislam de moderasion la, se enn Lislam ki okip enn individi pou so dounia e osi pou so axirat. Parmi bann aktivite de CDI, se enn kour formasion pou bann zenn. De nos jours, nou trouv bann delinkans, sirtou bann zenn kolezien, ki pe tom dan tou bann kalite fleo, kouma ladrog, kouma LGBT. Alor nou finn amenn enn alternatif, kot la nou donn bann formasion pou sa bann zenn la, pou kapav ankadre zot dan enn lanvironnman sin, e sa nou fer tou le semenn dan samdi. E koumsamem, nou al dan bann masjid, nou kre enn lanvironnman pou sa bann zenn la atraver enn sistem ki apel halaqa. E tou le dimans, nou donn bann kour, sirtou pou bann ser, pou explik zot sa ibadat ki apel salat la e kouma pratik li. Koumsamem, dan kote ledikasion, nou fer bann seminar, nou organiz bann konferans, nou pibliye bann liv lor ledikasion. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله. Lot aktivite de CDI, se konsernan Koran. Nou kone samem sa liv ki Allah finn anvwaye pou gid limanite. Alor, nou fer enn parti travay konsernan Koran, se nou montre hifzul Koran e osi nou distribie Koran gratwi e sirtou enn Koran de tradiksion. Nou esey organiz bann konpetision nasional e nou anvway nou bann zelev pou partisipe dan bann konpetision internasional o nivo Koran, pou ankouraz zot pou res atase avek sa liv ki apel Koran la, e nou sir se enn bann pli gran alternatif pou nou bann zenn pou pa egare, se kan res atase avek Koran. O nivo sosial, nou distribie sa bann food pack pou bann dimoun dan nesesite, e sa bann dimoun la, zot bann zanfan, nou akonpagn zot sirtou o nivo ledikasion, nou donn zot bann liv, bann kaye, bann soulie, et cetera. E bann zenn ki oule swiv bann kour pou zot kapav devlope dan zot lavi, nou donn bann kour, nou donn zot, nou pey sa bann kour la. E osi bann vie dimoun, si bizin aste zot bann medikaman osi, nou organize pou aste zot bann medikaman. O nivo CDI, nou ena enn aktivite ki apel bann devlopman. Devlopman dan konstriksion bann masjid, alhamdulillah, nou pe fer zefor pou konstrir bann masjid, Moris e internasional. Koumsamem, nou ed dan konstriksion bann pwi dan bann lezot pei kot bann dimoun bizin, e osi dan bann proze waqf, bann proze waqf, enn proze inportan ki CDI pran bien an konsiderasion. Alhamdulillah, nou resevwar bann delegasion depi exteryer e nou fer bann esanz, sirtou o nivo Koran. Enn parmi bann lexanp ki finn ena bann frer de Mayotte e nou ena bann frer de Madagascar osi. Koumsamem, nou ena enn Makkah Educational Tour ki nou organize tou le lane, apepre enn vintenn de bann da'i ki al swiv kour dan Makkah, e kan zot retourne par lord Allah, alhamdulillah, zot kapav amelior zot da'wa. Koumsamem, nou ena quiz competition ki fer tou le lane, E sa quiz competition la, li online, e bann ki sorti premie, segon, zot gagn Hajj VIP, ki par lord Allah, sa osi plizier lane nou finn organize. Ser frer e ser, Palestinn, Masjid Al-Aqsa, se priorite de tou bann mizilman. Malerezman, a Lil Moris, nou pa donn so linportans sa kantite la, parski samem premie qibla bann mizilman, deziem masjid ki finn aranze lor later, e trwaziem plas ki rekomande pou nou al vizite kom ibadat. Alor, alhamdulillah, o nivo CDI, plizier aktivite nou organize preske tou le lane. O nivo bann zenn, bann zanfan e bann gran, nou fer, nou donn ledikasion, nou explik ki pe arive, nou explik listwar e nou fer bann zanfan, bann zenn partisipe, par exanp, bann drawing competition, bann essay competition, pou fer zot viv, santi ki Palestinn, Masjid Al-Aqsa, li form parti dan nou aqida. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة، فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. Si Kiyamat pe arive, e dan enn parmi zot lame ena enn boutir, e si zot kapav, ki zot pa leve ziska ki zot plant li, ki zot plant li. Bann zenes, bann frer, bann ser, CDI, par lord Allah, pe donn nou lokazion pou investi pou ou axirat. Ou kone ki vedir lemo investisman? Si ou trouv sa bann aktivite ki nou pe fer la, se nou pe donn nou bann frer, ser, e sirtou bann zenn, enn lokazion pou zot investi pou zot axirat, pou zot pa egare, pou zot vinn seki nou apel le zis milie de Lislam, al-wasatiyatul Islam. Pa extremis, ni lese ale. Alor, zwenn nou o nivo CDI, partisipe avek nou, kontribie avek nou, insha-Allah, nou zwenn dan Jannat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أبدا، إنا